Okay, kardom Karbi Anglong, neli kadokave neli senior kelangbom arat aphan kardom pipi aphrang ke neli the alam keningje abang la lalo. Video kevanve arni dingpiklo pusi kechokche ke neli dokok tahai, tame neliphan diya tha. Lasi non apor neli la kadokave akaprek kaprek a-video vanve aphrang ke lam ningjeje aphrang neli kadokave neli senior kelangbom arat lapen Karbi Anglong arat an Karbi te Karbi pu amen pen kardom chipiklo, kardom. Lasi Karbi te Karbi, neli tame Karbi, neli tame neli ok neli vi Karbi apotsi neli labangso video van nangkoklo. Athe ke non kedamtang tarik 6 arni kachesong atum aphan, di, tarik 6 arni kachesong atum aphan, kachesong atum le kechokche kali pon name hala keja atum mate CEM, EM la council keja atumsi kechokche. Kechokche pi apot ma pulo tangte ili PGR, VGR along ke eviction nangji pusi kedamtang arni sitame CEM nangngjelo, ba MP, MAC, MLA atum name chini thailo. La eviction nangji pu alam ke. Pi apotsi laso eviction nangji pu alam along abang alangtum gurutum mate alangtum ardi pidundedet, endundedet pen ajok kopi apotsi PGR, VGR la eviction serek ma. Lapen la council along High Court halabangso alam kedokok pen kaphere apotong nangtum klem haihedet ma. La kedamtang railway station along le kedo a-Bihari atum le Diphu pen High Court order chevan, Guwahati pen High Court order chevandet amat dolongret, lapuson dol non dak PGR, VGR along tame padolongret ma. Lasi labangson padolongret nangne, lasi PGR, VGR along kachesong ke ington nangne lapen chunche tik ke klem nang, kedamtang akechokche apot non pachok nangji pusi neli ahin tame ningjelo. Lasi CEM, EM tame name non kedamtang tarik 6 ason ra hili amu blank fire kepa-ap lapen hili amu kepachingdat pen amek avak vak vak lapen ketheng kechok ekdom pathurun iset, arep amet paso set, aning angthin paso set, lam paningje un iset lapuson abang paklem nangnelo. Lasi pini Karbi te Karbi pu matha ra, laheihui abang ke ketheng kechok atum le vang dodam setame raikom saikhi atum aphan pura je lahai abang ke pangton nangji lapen ke kepetheng kepechok abang ke klem nangne pusi neli ahin pen ke chiningrilo. Lasi pini video abang ke neli arni dingpik vanve athe neli lam ningje te o thekthe, athe ke lahai the thini vera kaningje along sitame nangtum chinilo je kechokche ke neli do-an media tha, kechok alam abang le la kadokave nangtum klem ponnon, kechokche jongsi dokok pulote labang ke arjuji det ra klem ponpe sitame chok. Bonsitame neli senior jongsi nangtum kelang cheng nang mate labang ke subscribe ik vek tu lapen kadokave sitame Karbi Anglong te arat adang an Karbi arong along atok anu sitame labangso video kepale-etji aphan ke nangtum aphan tame chiningri thulo je Karbi te Karbi, neli tame Karbi apotsi Karbi te Karbi, lasi cherap chetolo nang lapen anchot kali la PGR, VGR abang ke eviction vek nangji, la anchot kali CEM, EM aphan chiningri abang ke lalo je munsam pen ning samjin pen labangso kachesong abang ke chun nangji pusi neli ahin pen mathalo lapen nangtum sitame CEM, EM name labangso le klem non je police army atum aphan toidundedet ra la kadokave kepatheng kepachok abang ke klemri noi pusi neli ahin pen name chiningrilo. Si bangso video kelang atum an sitame neli ahin pen ning sam kardom pi thulo, kardom.